lwcus iawn felly angen lansio pamffled yma sy'n dadle a sy'n gosod her i Llywodraeth Cynulliad i ddangos bod o ddifrif am yr iaith Gymraeg yn pob maes, maes defniaeth, maes cymunedau hyd ac yn maes addysg. Ni'n lwcus iawn i gael nifer o bobl o bywyd cyhoeddus Cymru yma i arwyddo'r defniaeth sy'n bod gyda ni ar safralu yn mis Mawrth. Fyddwch chi'n gweld mae llawn enwau a ni'n lwcus iawn i gael mwy o enwau mededig i ychwanegu at y heddiw. Yn gyntaf, ddechrau ni ofyn i barplant newydd Gymru a Rhai i Borflyn i fod rhaid i arwyddo'r awal ac i os da chi'n gofyn i'r arwyddo'r. Mae'n gofio o'r ddogfen yn y cornel fan'na. Mae'n arwyddo'r sy'n meddwl yn ystod yr ymgyrch dros y daith newydd. Diolch yn fawr, Brooklyn. Diolch yn fawr chi. Proddus iawn hefyd i gael Dr Carl Flowers yma i arwyddo'r gefnogaeth i'r byd. Diolch yn fawr chi. Am y cyfle. Dwi'n dweud gair... Wel, just that thing fi'n credu os oes na reswm dros peidio deddfu neu pryderu am deddfu, mae'n debyg i ddylanwad ar diwydiant yw hynny, ddylanwad posib ar diwydiant yw hynny. Ni'n siarad efo Sian yna rwan o edrych ar gwmpas Ewrop lle mae yna statws ffodrymusu iaith leofrifol Catalaneg yw hynny. Ac eto hon yw pwerthu diwydiant madwriaeth Sbaen. Felly mae rhywun yn chwilio am tystiolaeth yn y byd yma, beth sydd yn ei poeni nhw rhag cymeryd y cam nesaf. Gadar fi ar y nofyn. Os oes na tystiolaeth, os ydych chi'n weld nhw, yn erbyn nhw. Dwi'n fan arall yma, dwi'n fan arall yma, lwcus iawn i gael yn ymuno dyn ni heddiw i weld i sbawd yr arwyddo'r Rhai. Da'n negeseuon sy'n ynddo fe, dwi'n pwyso i ni trwy'n cael ei gwireddu. Mae'n gyfnod hollol ddiweddenol ar hyn o bryd, mae'r Llywodraeth yn gobeithio cyflwyno gorchymig pwyso deddfwriaethol, cael hawl i ddeffu gyfrwng y Gymraeg. A mae'n bwysig iawn nhw'n gofyn bod pŵer yn posib i wneud hynny. A ddim jyst bod nhw'n gofyn am hawl i wneud hynny o'r ambell i faes. Ac yn neud am y modd cyfyngedig. Dim ond beth mae aelodau seneddol Llafur fel Don Twig a Dyn o Soriau ma sy'n Llundain neu un Cymru eisiau defnu ar y Gymraeg a ddim gyda'r lot o hawl i byd yn byd angen. Diolch yn fawr chi gyd am ddod. Os oes rhywun arall eisiau deud gair neu dod i arwyddo'r wal pwrs oes